Bueno, llegó la almohada Sognare. Vamos a ver si es cierto. Microfibras de gel. Es semifirme. Pues ellos dicen que son 100 noches de prueba. Entonces, bueno, espero no regresarla y dormir a gusto. Ya les diré qué pasó con todo esto. Adiós. Obviamente puedo meter las manos debajo de la almohada y poner mi cabeza y no me corta la circulación. Comparada con esta, que esta sí es completamente firme y que también me sirve. Entonces, estas dos opciones son buenas. No es increíble, no es la mejor almohada que he tenido, que he sentido, pero dormí bien.